Awas bahaya buat ayam, bisa sampai kematian jika tidak tepat dalam penanganannya. Ini video saat ayam terserang penyakit morok atau bisa disebut dengan penyakit pernafasan. Penyakit ini sering dijumpai oleh semua peternak, bahkan dapat cepat tertular kepada ayam lainnya. Maka dari itu jangan sampai salah penanganannya. Video lengkap ada di kanal Peternak PNS. Sukses selalu buat semuanya.